Anu, tahu lah kalau kayak gini. Ini minuman teh yang paling bisa bikin orang jadi seret mulutnya. Apa? Apa? Paya. Semua aja kok. Tapi biasa dibatukin lagi paya kan jadi batuk juga. Aku jangan gitu dong orang. Abang masih bilangin aku kasih tante Mel. Ya mau diperiksa mulutnya. Diperiksa. Tutorial stretching 600 ya, ternyata yang tertarik. Banyak juga kalian yang tertarik mendapatkan stretching dari saya ya. Koreknya kurang dalam. Si paling bukan korek. Ya berapa ya? 87 guys. Wah, banyak juga nih ternyata guys. Penikmat dari ini kopi kapal api lagi. Bukan. Penikmat dari channel Mr. Ultims banyak. Secara analitiknya naik sampai 20 guys. 3 tahun sudah menganggur bro. Begitu ada 20. Tapi nggak apa-apa. Pokoknya cara nikmatin apa guys. Kalau nggak ada yang nikmati jangan. Nggak guna itu. Cuma ke channel ini aja. Ya, isinya kayak busuk. Dan naik. Udah naik. Nggak kebanyakan dulu. Jadi kan gitu aja ya. Bagus guys. Grafiknya bagus juga. Jadi kalau yang paling OTW 20 sebenarnya paling itu banyak lebih